Bore da blant, roedd ein darlleniad heddiw yn dod o Ioan 16, adnodau 4 i 15. Yma, dyn ni'n gweld Iesu yn dysgu mwy i'r disgyblion am yr Ysbryd Glan, a'r ffaith ei fod e'n gorfod ei gadael nhw a mynd nôl i'r nefoedd mwyn anfon yr Ysbryd Glan i ni. Ac felly, yn y bregeth heddiw, rydym yn mynd i glywed ychydig eto am waith yr Ysbryd Glan, y mywyd y Cristion ac y mywydau pobl sydd ddim eto yn credu. Rwy'n siŵr bod chi wedi clywed lot amdano, ond ydych chi'n gwybod pwy yw e? Un gair mae Iesu'n defnyddio sawl gwaith i ddisgrifio'r Ysbryd Glân yw eiriolwr. Dyw e ddim yn air dyn ni'n defnyddio'n aml, ond mae eiriolwr yn golygu rhywun sy'n siarad ar ran rhywun arall. Mae eiriolwr hefyd yn un sy'n helpu. Mae Iesu'n dweud pan fydd yr ysbryd yn dod, bydd e'n dysgu i ni am bechod a pha mor erchyll yw e. Mae'n dysgu hefyd sut mae pechod yn gyffredin i bob person ac yn torri'r berthynas rhyngddo ni a Duw. Mae'r Ysbryd Glân hefyd yn dysgu Cristnogion beth sy'n iawn a beth sy'n anghywir. Mae'n cynghori ac yn ein helpu ni i wneud y pethau cywir gan ein cadw ni rhag bechod. Rhywbeth arall mae'r Ysbryd Glân yn gwneud yw ein dysgu ni am farn Duw. Mae Duw yn barnu pechod ac yn ei farn mae galwad caredig ganddo i bob un o bobl y byd i droi oddi wrth bechod ac i droi at Grist. Felly, siarad ar ran Duw mae'r Ysbryd Glân. Siarad ar ran Duw i'n helpu yn arwain ni fel Cristnogion sy'n byw mewn byd pechadurus. Dylen ni fel Cristnogion ddiolch i Dduw am anfon rhywun sy'n gallu helpu ni, wrth i ni geisio byw fel Cristnogion. A gweddio ar yr ysbryd yn gwneud ni'n debygach i'r arglwydd Iesu bob dydd. Dylsyn ni hefyd weddio bydd yr ysbryd yn helpu pobl eraill i weld pwy yw Iesu ac i gredu ynddo.